dalam nama Yesus. Shalom, andorang sauta mulai ibadatta, martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji Tuhatta marende mahita sian buku ende nomor 76 ayat 1 dohot 2. Sadana masakap ni rohaku di sando portibion dan tagak mona solas rohaku menuju pangawinon nai masalin motor ni rohaku nabingan ni Yesus tuton dinku ujuk binor sanahi saluhurnya dosaki. Ingkor saibana ingotoku ujuna terpajali Tuhan binar silang dinar tukon sai mabangudar naik ai humo popau di tangguasna asa doho tamu serupana ai ditartar doa on di pandor nanungasun. Mar hite-hite kuarni debata ama, dohot kuarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot kuarni tondi parbadia. Amin. Tabereng ma induk ni hapor seoni, jalan napa ujuk kotsa, ima Yesus nama naoton parsilangani, sikat nilas ni roha tohap naihian, so dietongi hailaon, gabi hundul di siamun di habangsa ni debata. Paingot-ingot hamu maibana, napa tahun-tahun paraloon si songoni, dopa ibana sian aka si pardosa, asa unang marna loja hamu, unang mandate tondimuna, martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua ginjang, asi maroham dihami halak nagaleon, di idaho nagogodo musunami, say taludo hami binahen ala ni hagaleon nami, dibaheni hupangido hami tuho, say pargogoi jala pamonang mahami malarohon musui, marhite-hite panaonon ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin.
Jadi diarahon Yesus mana 12 jala di dogma tu nasida nanako mahita tu Jerusalem jala tulus matu anak ni jolmai sasudena na tersurat di aka panurirang ai pasahaton ma ibana tu aka parbegu gabe isahanna leaanna jala tijuran nama ibana dungi mula mangolu ma ibana di ari patuluhon alai dang dia tusina sida anggia otik siani nabuni do hatani sian rohana sida dang diboto nasida nahina tahon nai dungi dipisang aka sintuan ni malimi dohot aka parise ma rapot godang tidok nasida aha ma bahenokta ailando tanda di bahen halak molohita pasombu ibana porsia mahalak saluhut na tu ibana gabero mahalak rum mangarapas tanota dohot bangsota alai hehe masada sian nasida ima sikayapas sintuan ni malimi nasa tauni idok matu nasida nahurang roha dohamu dang dipikiri rohamuna dengan do mate sahalak humokop na toropi unang laho mago sandok bangsoi alai dang sian rohana sandiri di hatahoni alai sintuan ni malim ibana di nasa tauni umbahen disuri rakon nanaing mate ma Jesus humokop bangsoi alai tahe dadaholan laho makokop bangsoi alai naing papungon na aka anak ni debata aka na marserak dope laho pasadahon asa olat ni sadari martup-tup mana sida laho mamusa ibana alai didok na sida ma unang ma dipestai sotunggutur na toropi dungi onom ari-nari asa dapot pesta paskai sahat ma Jesus tuhuta Betania na inganan ni si Lazarus na sinunggul ni Jesus sian namate jadi di Paulina sidama di si panganon ujuan di ibana si Marta do makobasi si Lazarus ma sadadongan na mangan di si gabe dibuat si Maria ma sahati mia nardus na arga naso marsaor sahati dimiahi ma pat ni Jesus obuk nama dibahen mangalapu jadi digohi uap ni miyakima bagasi jadi sada sian aka sisianna si Judas Iskariot nanaing majehehon ibana mandok buasa so di gadis miyaki arga 300 hupang bahin silehon-lehon nian di aka napogos alai dada napogos sinarihon na umbahen na didok ibana songoni panakko do ibana tahe diusung do asi-asi ni halak tu ibana di pasahat puroi dungi minna Jesus ma pasombu ma ibana ay di parade doi hira tu ari hatatanomi ay toktong do adong napogos di tonga-tonga muna jala asal ma olo hamu tarpatongon hamu do na denggan tu nasida alai anggoahu dang manotong di hamuna itap na tarbahesado na ni ulai na manjolani do ibana mamiyahi pattu songon di namananom si tutudo hatakon tuhamu manang di dia dilihat portibion di jamitahon muse barita naulion hatahonon nado na binahen nai gabe baritana Sainai mati opo
Dungi torang ni hari ini dibegi halak natorop narotu pestai nanaing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasidama aka mare-mare laho manomu-nomu ibana huhut manjojo hosiana pina supasuma naro marhite kuarni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapat Yesus ma halode sada ima dihunduli hombartu natar surat. Unang homa biar ale borusion idama rajam donaro marsi hundul di anak ni halode jalahala parise dohot nadeba nasian natoropi mandok tu ibana orai atong akasisian mi guru alai ninna mamangalusi hudok madihamu out mawa nasida manjojo ma akabatu. Alai dibongoti si bolisido si Judas na margoar Iskariot sahalak sian na 12. Gabelahu ma ibana martup-tup dohot aka sintua ni malim rapon aka panunggane manang dia dalan na pasahaton ibana tu nasida. Jadi sian las ni rohana sida marpadan ma nasida mangalehon hepeng tu ibana. Dioleh si Judas mai jadi dilului mati kina une pasahaton ibana sosian pamotoan ni natoropi. Yesus mualing oluku si pangoluton diki ai dibunuh musuhku irmahamateani homanani hamagoan patu pahon hangoluan alani hupujiho tun maribu kalido. Alai di ari parhobasan parjolo di pesta paskai didapoton sisian nama Yesus
akan nin nama, tu dia ma patureon nami di ho panganon paskai, di pangido roham, gabe di dokma, laho mahamu tuhutai, manopot si anu, dok hamu ma tu ibana. Tona ni gurui, nadapot ne ma tikiku, di ho ma aus sorang, laho mangan paskai rap dohot sisiaku. Jadi saut ma disuruh ibana sisianna dua halak, jala di dokma tunasida, molo laho hamu tuhuta, pajupang mahamu disi dohot sada halak, na mangusung aik sahudon, ibana ma ihutton hamu, tu ibana ma dok hamu, di dia do bilut inganan, asa disihu pangan hami paskai. Jadi dipatudu honna ma tu hamu bilut perginjang sada, na lambas, na tipa hinembangan, disima pature hamu dihita. Jadi borhat ma sisiana, dibongoti ma hutai, jadi jupang nasida matutu songon na didoknai, gabe dipature ma paskai, asadung bot ari, Roma Yesus dohot na 10 Jadi dinamangan nasida, hehe ma Yesus sian namangani, ditanggal ma ulosna, dibuat ma basahan, ditapolhon tu ibana, diusehon ma aek tu sambong, dungi diburi ma patni aka sisiana, diapusi ma dohot basaanna na tinopanai. Dungi sahat ma ibana tu Simon Petrus, jadi didokma mandok ibana, tungho ma ale Tuhan mamuri patu, dungi nina Yesus mamangalusi ibana, dang dia tu siho pambahenaku na tuho anggon waing, musepe botoon mui, dungi didok si Petrus matu ibana, matua tanoon dang buriok kupatmu, dungi nina Yesus mamangalusi ibana, moloso buriok kuho dang partohap ho diau, dungi nina si Simon Petrus ma, ale Tuhan unang maholan patu, dohot matangan, dohot uluku. Gabe didok Yesus matu ibana, halak naong maridii, dang ikon beburion, ay nunga sude ibana ias, naong ias doh anggo hamu, alay dang luhut hamu, ay ditanda do si pasahat ibana, umbahen na didok, dang saluhut hamu ias. Asadung diburi Yesus pat nasida, dipake mamuse ulosna, hundul ma ibana didok matu nasida. Ay dia tu si hamu do pambahenaki tu hamu, digor hamu do au guru do Tuhan, jadi ture do pandokmu disi, ay ido au tutu, asamolo au Tuhan jala guru muna, mamuri pat muna, tamama nang hamu marsiburian pat, ay sitiruon do hulehon tu hamu, asa dibahen hamu songon naing hubaheni tu hamu, dang tutu si tutu do nahudok ot tu hamu, dang umbalga anak somang sian indukna, dang sumurung suruan sian na marsuru ibana, molo diboto hamui martua mahamu na mangaluat soa. Jadi dinamangani nasida nina Yesus ma, situtudo na hudok ot tuhamu, sada sian hamu naing pasatonau, dungi marsak situtu ma nasida, gaba dipandok bema tu ibana, dang tuahui Tuhan, alay ninna mamangalusi, iain narap doho tau, manarudukon tangan na tu paring kawani, do na pasahat tonau. Tong donian ujung ni anak ni jolmai songon natar surat hian, alay marjia dohala na pasahaton anak ni jolmai.
tagonan unang mas sangat tubuh ibana tuhas yang anon. Alay adong mas sada sian aka sisian nay, nahundul jumonok tu ibana. Haholongan ni Jesusi, ima dihilap si Petrus, jadi ninna mamandok di ibana. Sukun ma ise na didok nay, jadi dipajonok matulambung ni Jesus mandok tu ibana. Tuhan ise gabe dialu si Jesus ma, ia tu si hulehon na sa topik na husur noponon, ima ibana, jadi disornopon ma sa topik, dilehon matu si Judas Iskariot, anak ni si Simon. Jadi dung dibongoti si bolisima ibana. Dungi didok Jesus matu ibana. Humatop maula si ulanmu. Asadung dijalo si Judas nasa topiki pitor lao do ibana tu balian. Alay borngin ma ujui. Sai mulak, ay nasonang maho, molo sa dosa, jasa pambrohan, Jadi dinamangani nasida, dihisat Jesus maroti, dipasu-pasu ma, diponggoli ma, jal diparlehon matu aka sisiana, huhut madidok, jalohamu, panganhamu, dagiku doon. Dungi dihiddat ma panginumani, didok ma mauliate, dilehon matu nasida, huhut madidok, sudehamu manginum siani, ay mudar hudoon, mudar parpadanani, nani usehon humokop torop, bahen hasesaan ni dosa. Alay hudok matuhamu, nasotupa be inumoku, olat nion sian parbueni, hau angguri sahat rodi ari sugut, disima inumoku na imbaru, rap dohot hamu diharajaon ni damang. Jadi dung di endehon nasida ende puji-pujiani, ruarma nasida tu dolok jetun, disima didok Jesus tu nasida, saluhut do hamu naing targasip midaau di nasa bornginon. Aina tarsurat do, lombu taku ma parmahani, gabe marserak ma biru-biruna nasa pungwani, aleni nasi Petrus ma mangalusi ibana, anggia sude nasida targasip midaho, anggowau nasotupa targasip, alenina Jesus mamandokon di ibana, o Simon, Simon, nunga dipangido si bolis, naing segeon na hamu songon dahanon, alayau do manangihon ho, unang mitop ha porsyon mi. Jadi dung mula sogot roham, pargogoy marrohani akka hanggim, alay nina si Petrus mamandok ibana, Tuhan
nahobas doau mandongani ho tuhurungan nang tuha matian pe. Alai nina Jesus ma, hudok ma tuho Petrus, dang martata huak manuk sabornginon, sojolo tolu hali, soadahonmu naso tinanda ahu. Kristus dipelehondo aka pangidonna dohot elek-elekna mardongan anggu bolon dohot ilu-ilu tuna tuk paluahon ibana sian hamatean jadi ditangihon do ibana gabi malua sian hatahutoni ai ati pe anak ni ibana diguru hondo pangoloyon marhite sian na tinaon nai jaladung rimpas gabe si sorhon haluaon saleleng-leleng nado ibana disude na mangului ibana martang yang mahita. Ale amanami para siroha na sumurung debatani hatuon nami huingot hamido di aka arion panaonon dohot hamatean ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami pahibul marohan nami jala parbadiai mapikiran sude na tinaon nai patandahon matuhami dosa nami, asa diar sakon rohanami, asa hupopom hami hisap-hisap dohot sakap-sakap ni rohanami naruai, jala asa hupasahat hami lomo ni rohani nama nobus hami, asa martua hami marhitesiani rodi saliling-lilingna, say patupamai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus, anak haholongan ni roham. Amin. Tanda iman suka pimadohot rohaku uji maaf pamanat huhut madalaku Maroham taringotu pangalahoku olo tutu jojo donali ludalaku
sahat ma Jesus rap dohot nasida tu porlaksada, namar guar Getsemane. Jadi di dogma tu aka sisianai, hundul mahamu, jolo dison salileng disanau martangyang. Dungi ditogihon ma si Petrus, dohot anak ni si Sebedeus na duai. Dungi gabe marsak situtuma ibana jala bobonosan. Jadi di dogma tu nasida, masai marsak situtudo rohaku, hirana matedo, dison mahamu dungorap doho tau. Dungi lahoma ibana saotik tujolo, dipatukap ma bohina tutano martangyang nin nama. Ale amang namun na tarbahin, salpuhon masi numonon sianahu. Ale tahe unang marguru tu rohaku rohamdo. Dungi mula ma ibana tu aka sisiana, jala tarpodom nasida didapot. Jadi di dogma tu si Petrus, dang margogo hamu hape dungorap doho tau nanggo sagombas. Dungoma hamu jala martangyang, asa unang hamu bongot tu pangunjunan. Ay nagirgir donian tondii, ale galedo iya daging. Sai sonang marohaku, binani bugami, dinalatos hosaku, marningon mudami, pos marohaku painohi, pamasumu. Dungi lahoma ibana padua halihon martangyang nin nama. Ale amang moloso tarbahin salpon, da ikon huinum, say saut malomo ni roham. Dungi dinaro ibana, tarpodom musema sisianay, didapot ay masay dok do salibon nasida. Jadi ditadikon ma laho martangyang patulu halihon mandok hata ondeng. Dungi didapoton mamuse aka sisianay, jadi didogma tu nasida. Datan muna dope modom dohot maradian, nung nga dapot tikinan waing, sahat ma anak ni jolmay, tutangan ni pardosa. Hehe mahamu, laho mahita, nandi nungaron na pasahat tonao. Awon tama o Tuhan, manaw na tinaw mi, dosaku do di porsan, o natar silangi, say tatap ale Tuhan, au na di jolomon, husay patuduhon, masam tu rohakon. Alay diboto si Judas parjehido inganani, ay jot do marpungu Jesus tu si dohot aka sisiana. Ia si Judas diarahon ma aka sardadu dohot aka naposo ni sintua ni malim. Didapoton ma tu si
matat salu-sulu palito dohot senjata. Di boto Jesus do saluhut na naing songgop tu ibana, jala ruar ma ibana, di dokma tu nasida, isedo na jinalahan muna, gabeninna nasida ma mangalusi ibana. Jesus halak Nasaretido, dungin ninna Jesus mamandok nasida, au doi, alai dohot do si Judas, diparjehei jongjong di lambung nasida. Asadung didok tu nasida, ahu doi, sumurut manasida, akka martinggangan matutano, dungi diulahi ma manukun nasida, isedo na siniluluan muna, jadi didok nasida ma, Jesus halak Nasaretido, dungi nina Jesus ma, mangalusi nasida, nunga hupabua tuhamu, au doi, asamolo au dilului hamu, loas malaho akaon, ay naing do jupang na didok nai, dangadong na mago hubahen, anggia sadasian aka nanilehon mi tuau, alay nunga dipabotohon parjehei hian, partinandaan tunasida, ay didok do, iyai nahu umma ibana may, ima takup hamu, asa pitor didapoton ma Jesus didokma, tabi dihoguru, laos di umma, alay nina Jesus mamandok ibana, marhuwa ho tuson anggia. O Judas pangomon do hape dibahen ho, pasahaton anak ni jolmay, dungi Roma nasida, dilaluhon matangan nasida tu Jesus manakup ibana. Adong masadasian dongan ni Jesus, mangalualuhon tanganna, disita ma podangna, ditampulhon ma tu na poso ni sintua ni malim sahalak, dipisikon ma pinggolna, jadi didok Jesus ma tu ibana, pasarung podang mi, ay namanita podang, magoma bahenon ni podang, ay nasotar bahenau do di roham mangido sian damang, asa dipadiri diau saonari lobi sian 12 loksak suru-suruan. Alai songon dia ma disi saud hatani surati namandok. Ikon masado na songoni. Ujui ma didok Jesus tu aka natoropi. Hira na dopa panamun do hamu hehe. Marpodang jala marlombut-lombut manako pau. Ari-ari doau nian hundul mengajari di bagas joro, soadong ditakup hamuau. Alai nama sado sude naon, asa jupang hatani aka panurangi, dungi ditadikon saluhut sesiani ma ibana laho ma porus.
Son solido rohaku nagodo sahitokon ai godang ari-ariku nahuba hena bolong. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mengaramoti akka ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Di damang dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhattai turpuk jamita dihita ima di partangyangan parningotan panaonon ni Tuhan Yesus di pasyon na parjuloon huenet sian sada korin biddusada mamuka sian ayat 10 lalu tolhas mai tu ayat 24 songonon ma didok disih surung ni jamita taringot tu silang ni Tuhan Yesus ai haoto odo hata nataringot tu silangi di rohani akka na olomago alai hagogoon ni debata doi dihita nadapotan haluaon ai natar surat do huagohon habisuhon ni akka nabisuk jala hubolokkon rohani parroha di dia ma nabisuk di dia ma siboto surat di dia parsinabul ni tanoon dagabe hawotoon habisuhon ni portibion di bahen di bata ai mangihutton habisuhon ni debata dang ditadda portibiot debata marhiti dalan habisuhon gabi dihalomohon debata ma paluahon akkana porsiai marhiti-hiti jamita hawotoon ai namangido tadda do anggo halak Jahudi jala mangalului habisuhodo ia halak gorik alai Kristus natar silangido hujamita hok kami pargasipad doi di halak Jahudi hawtoon di sipili begu alai di akka natar jowi nang Jahudi nang gorik gabi hagogoon ni debata dohot habisuhon ni debata do Kristusih ima sahatna di damang dohot dainang nahinaholongan di bagasan Yesus Kristus Tuhattai ada ungkapan yang berbunyi orang yang tahu banyak
tetapi mengenai hal yang semakin terbatas. Orang yang tahu banyak, tetapi mengenai hal yang semakin terbatas. Artinya, saya dan Amanginang, saudara-saudari, tidak mungkin memahami semua hal. Tetapi kata Rasul Paulus, ada satu hal yang tidak boleh, tidak harus kita pahami. Dikatakan oleh Rasul Paulus di dalam Efesus pasal 3 ayat 18-19. Aku berdoa supaya kamu bersama-sama dengan segala orang kudus dapat memahami betapa lebarnya dan panjangnya dan tingginya serta dalamnya kasih Kristus, dan dapat mengenal kasih itu sekalipun ia melampaui segala pengetahuan. Aku berdoa supaya kamu dipenuhi di dalam seluruh kepenuhan Allah. Dan tentang kasih Kristus itulah, Amanginang, Bapak Ibu, saudara-saudara, yang dijelaskan dalam firman Tuhan yang menjadi khotbah untuk kita di pertanggungan Pasion yang pertama ini. Bapak Ibu, mungkin kita tidak sadari, tetapi sebenarnya aneh kalau orang Kristen memilih salib sebagai lambang atau simbolnya. Mengapa demikian? Sebab biasanya kalau orang memilih lambang, tentu ia akan memilih yang gagah, yang hebat, yang mengagumkan. Misalnya, kalau negara kita Indonesia ini memilih burung Garuda sebagai lambang atau simbolnya. Yang kedua, misalnya Amerika Serikat memilih burung elang. Yang ketiga, Singapura memilih singa sebagai lambang atau simbolnya. Tetapi orang Kristen memilih salib. Bapak Ibu, saudara dan saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, salib yang oleh Rasul Paulus dikatakan sebagai batu sandungan
bagi orang-orang Yahudi dan kebodohan bagi orang-orang yang bukan Yahudi. Batu sandungan dan kebodohan. Kalau kita bertanya, apa yang sebenarnya yang hendak digambarkan atau dijelaskan oleh Rasul Paulus mengenai lambang salib itu? Bapak, Ibu, Saudara dan Saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, Billy Graham mengatakan dua hal mengenai salib. Yang pertama, lambang salib itu mengingatkan bahwa kita adalah orang-orang berdosa yang hanya pantas untuk dibinasakan oleh Allah. Yang kedua dikatakan oleh beliau, lambang salib mengingatkan kita akan kasih Kristus. Setiap kali kita menyadari, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, betapa kotor, cemar, najis, dan berdosanya kita. Tetapi, Bapak, Ibu, Saudara-saudara, saat saya, saudara, Bapak, Ibu menatap, memandang ke salib itu, dari sana akan terdengar Tuhan berkata, engkau najis, engkau kotor, engkau pantas untuk binasa, tetapi aku mengasihimu. Tetapi aku mengasihimu. Salib adalah ibarat surat dari surga yang isinya 3 kata. Allah mencintai engkau. Kristus mengasihi engkau. Demikian dikatakan oleh Rasul Paulus di ayat 24 nats khotbah kita ini yang menginang. Tetapi untuk mereka yang dipanggil, baik orang Yahudi maupun orang bukan Yahudi, Kristus adalah kekuatan Allah dan hikmat Allah. Hagogoon ni debata, dohot bisuk ni debata. Rasul Paulus mengatakan kasih Kristus melalui salib itu amanginang mempunyai 4 dimensi. Apa itu? Yang pertama dikatakan lebarnya.
Kasih Kristus yang dinyatakan di kayu salib itu merangkul semua orang. Di segala tempat, agama apapun, bangsa apapun, yang tinggal di istana, yang di penjara, di kolong jembatan, dimanapun, kasih Kristus merangkul. Karena begitu lebarnya kasih Kristus itu. Itu yang pertama. Yang kedua, panjangnya. Kasih Kristus itu begitu panjang. Ia tidak dapat diukur. Sebagai contoh amanginang, Bahtera Nuh sungguh besar, tetapi ada ukurannya. Bait Allah yang dibangun oleh Raja Salomo juga sangat luas. Tetapi ada ukurannya. Setiap negara mempunyai tapal batasnya. Tetapi kasih Kristus tidak terbatas. Kasih Kristus tidak bisa diukur berapa panjangnya, berapa lebarnya. Disinilah Bapak, Ibu, saudara dan saudari yang saya kasihi, harus benar-benar dalam kita renungkan, ternyata kehidupan kita ini manguluau saat ditikyon, hipasau, boy jongjong siap pudiumon, maka tahun hatani debata, itu semua hanya karena kasih Kristus. Itu semua holan alani holong dehot asini rohani debata. Yang ketiga dikatakan oleh Rasul Paulus, tingginya. Kasih Kristus itu begitu tinggi, ia mencapai sampai ke surga. Ia menggapai tahta Allah. Para astronot dan kosmonot berhasil terbang begitu tinggi, tetapi mereka tidak dapat mencapai surga. Hanya ada satu jalan untuk mencapai Allah, mencapai tahtanya, yaitu kasih Kristus. Holong ni Kristusi. Ialah satu-satunya yang mampu membuka pintu surga, yang mampu membuka hati Allah, agar kita dapat memasukinya. Yang keempat dikatakan oleh Paulus, dimensi yang keempat, dalamnya. Kita bisa tenggelam begitu dalam ke jurang dosa. Kita bisa jatuh begitu dalam, terpuruk oleh berbagai kesulitan dan penderitaan hidup. Pertanyaannya sekarang, apakah ada yang mungkin bisa mencapainya?
Jawabannya adalah kasih Kristus begitu dalam. Sehingga tidak ada yang begitu dalam yang tidak dapat dicapainya. Karena itu, Bapak Ibu, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, salib dikatakan oleh firman Tuhan kepada kita di pertanyaan Pasion yang pertama ini. Sebab pemberitaan tentang salib memang adalah kebodohan bagi mereka yang akan binasa. Tetapi bagi kita yang diselamatkan, pemberitaan itu adalah kekuatan Allah. Hagogo onni debata. Itulah jalan yang ditempuh oleh kasih Kristus melalui jalan salib. Dipargugui di patau tuhat tamahita. Mangatusi dohot mangulahon uhut makanguluhon. Holong nang pinasahat na itu hita marhiti holong ni Kristus Yesus sian silang nabadiay. Amen. Martangi yang mahita. Mulihat tema Tuhan, dihatam na kutangi hok kami, di tonga-tonga ni partangyangan Pasion na parjuluon, dinaung hupai huti hutami pardalanan panaonon ni Tuhan Yesus. Uhir homai Tuhan turohanami. Sahapon di bagasan toddimi. Tuganup roha, tuganup pikiran, jala pargugui hami. Laho mangatusi, laho mangulahon, asa tung tanak matutu. Pangatusion nami, pakanguluhonon nami, diholong, di asini roha, naung pinatupam di ngulu nami, marhite anak kaholongan ni rohami, Tuhan Yesus Kristus. Sa tuhama Tuhan ngulu nami, hami parhaladom, rap dohot saluhu na, ruas ni huriam hakabipi podok bambuan. Tuturi rohado pikiran nami di bagasat toddimi, asa say hubas sami Tuhan, asa say ringgas sami, laho martangiang, laho mamuji, laho tumangihon, hatam nabadiyay. Dihoma hami Tuhan, jalahoma totong dihami, asabar gugu hami, madalani ari-ari ningulu na pinasahat mi. Say jumolo uras jala sesa kadusa ng pangalosyon nami asa tama jala talupa mi dia dopammo, majalo pasupasum dohot asini roham. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan syokop si paluhami, martangiak kami tuho. Amin. Maredde hita sian buku ede nomor 22 ayat sada dohot ayat dulu. Las tanpa bungu pilihan.
tanganmu matoniku jumpa mamateki tulambungmu oh Tuhanku alam nati nobus mi. Rap madok mahita ditangiang ali amanami. Ali amanami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaumu, say saut molomoni roham di benua tongon songon na di benua gijang. Lehong matuhami sedarion hanguluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, idusa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay hodo na punang harajaon, dohot hagugun, rodi asangapon saliling nililing na. Amen. Asini rohani Tuhatta Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata ama, dohot parsaran ni toddi parbadiama, namat dongani dohot mamasu-masu hamuna saluhutna, siantikyon sahat rodi saliling ni liling na. Amen. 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 Horas madihita saluhutna amanginang. Horas. Oleh hati madihita. Tujono ode bataku sayuse dorohako sai pasia tangianku dohoti luwi lukon. Ayat 2. So lidorohaku nagodo sai tok-tok ay godang ari-ariku nahuba hena bolong. Emang dapat sumbangan kayak si